Kalau anakda berjiwa Rinjani, pastikan tegak sepanjang hari. Tidak berubah, tidak amfibi, walaupun dijanji ranjang dan kursi. Muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lamma khalaqallahu ta'ala jannata adnin, khalaqa fiha ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar, thumma qala laha, takallami, faqalat, qad aflahal mu'minun." Waktu saq tejariang surga niki, jamaah. Lemaq surga niki ndeq tao bayangang isiq maten. Ape samun tuah pelungguh sami serminang leq dunie niki, ndeq tao bayangang berembe ruen surga leq dalem. Karena ndeq naraq, ndeq tao bayangang isiq mata kepala kita. Ya, manik Baginda Rasul. Ape paling solah? Ape ndeq tuah serioq serminang leq dunie niki saq paling solah, ternyata masih jauh lebih solah, lebih indah daripada surga, ya, base. Wala uzunun samiat, endah suara-suara yang ada di surga tidak pernah terdengar oleh telinga. Ape leq dalem surga? Sampai-sampai suara angin, sepoi-sepoi suara daun-daun yang di surga itu selalu begitu indah. Keindahannya kita tidak bisa bayangkan. Ndeq tuah dengah endah leq dunie. Di sana semua angin akan bertasbih dengan suara-suara yang merdu, ataupun dengan semua makhluk-makhluk yang di sana akan mengeluarkan suara-suara yang indah. Dait ndeq naraq suara-suara lenge leq surga. Ndeq dait leq dalem surga ni suara-suara kotor, tidak akan ada. Nah, wala khatara ala qalbi bashar. Dait ndeq tao bayangang isiq perasaan, isiq ate angen. Ih, pade kemeni ruen surga lemaq, jauh. Berembe tao biasa wah seksiang misal, leq dalem ate angen kene, iye jage idap surga lemaq no ni. Jauh beda. Sudah dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq tao isiq perasaan te meni-meni jage hayalan, isiq perasaan meni-meni jauh. Tsumma qala laha. Kemudian Allah berfirman jok surga, jamaah. Takallamani, eh surga, nani coba beruni ke? Ya, bahasa Baginda Rasul. Faqalat. Ya ampun, surga beruni terus. Qad aflahal mu'minun. Oh, unin surga sugulan unin. Sungguh beruntung orang-orang beriman akan memasukiku. Ya, isiq surga. Sangat beruntung dengan beriman. Ya, tame leq dalem surga. Berarti lamun dengan ndeq beriman, dia ndeq mauq surga. Khalidina fiha abadan finnar. Leq neraka orang-orang kafir itu akan kekal untuk selama-lamanya. Laguq lamun ite dengan beriman, fil jannah khalidina fiha abadan. Leq dalem surga, ite irup kekal untuk selama-lamanya. Alhamdulillah. Ya, tetesul pelihara. Pelihara jamaah keimanan, ketakwaan kita. Karena iye modal dasar. Karena kembeq jamaah, dendeq de merasa kasut dengan apa yang terjadi saat ini. Ya, pun tiap detik, tiap waktu, ente berdoa, adeq saq mati dalam keadaan husnul khotimah. Kan lueq dengan awal empecu, pada akhirnya ndeq empecu, su'ul khotimah. Araq awal lenge pegawean, nginem-nginem doang. Sembahyang ndeq nuah. Terus, terus, ngoneq-ngoneq laguq tebeng hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar, tobat, hijrah, ojok jari dengan pecu, rajin gawe sembahyang, tekun taubatan nasuha. Pada akhirnya ketika di akhir hayat, husnul khotimah. Nah, niki. Laguq saq paling bagus tenunas, oleh awal adeq tejari dengan solah, sampai akhir pun jari dengan solah. Iye penunasan. Adeq saq mati dalam keadaan husnul. Mati leq akhir hayat ten, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tebait irup, walaupun senike leq penindoang tebait irup. Laguq ite termasuk dengan rajin taek masjid tiap waktu, rajin, napi aran, lalu hadir pengajian, majelis taklim, kereng beruah sedekah, itu termasuk meninggalnya kita di tempat tidur itu dihukumkan mati syahid akhirat. Karena ite jari dengan perecu. Mauq tao tendeq, demen uleq, berjamaah sholat subuh. Kan lueq maraq nike. Mangkin jamaah, ite niki tepanggil menghadap Allah secara tiba-tiba. Ndeq sakit. Nah, manten Allah yarham. Menurut cerita nggih, kata, almarhumah saniki leq Puyung. Dalam keadaan beliau tidak tiba. Laguq mut ketaoq dengan pecu tetap taek masjid, sujud sembahyang. Nah, walaupun saq ninggal secara pajah atau leq dalem bale, dihukumkan dia mati syahid akhirat. Karena dia dalam keadaan pecu dengan solah. Nah, niki ya saq metenunas, jamaah. Nah, adeq saat kita dipanggil menghadap Allah dalam keadaan berbuat baik, dalam keadaan kita termasuk sedang beribadah, unin teparan. Karena ia akan menunggu waktu-waktu ibadah. Kan tujuan demen selesai salat subuh, bareh zohor, wah te beniat. Sehat, demen araq zohor. Laguq ndeqman araq zohor, wah te tepanggil. Maka kita sedang menunggu waktu-waktu untuk gawe kebagusan, ternyata Allah memanggil kita. Terus hadis yang ke-979. Lamma ulqiya Ibrahimu finnar, qala, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, famahtaraqa minhu illa mawdi'ul kitab." Jadi laeq jemaah, ketika Nabi Ibrahim tetamaq ojok api, ya basen Baginda Rasul. Tetamaq ojok api isiq Raja Namrus. Gara-gara nuah pelaur berhala patung. Karena ia laeq, termasuk amaq siq Nabi Ibrahim niki penyembah berhala. Tukang piaq patung namanya Azar. Ia jari piaq patung, ia jari piaq Tuhan. Oh, Nabi Ibrahim siq cerdas. Dait waktu seno endah, ndeq kanggo araq bebeaq mame lahir. Semarang dengan betian tawasin isiq Raja Namrus niki. Mun nganak mame temate anak ni endah milu temate. Laguq seran mang ketentuan Allah. Muinan siq Nabi Ibrahim jaq pas demen ia beridap ia sugul anak, siq sayang lalo ndaq mbai ia temate bijen niki, lalo nteme ojok tu leq gawah leq dalem gua linteme. Mulia tong anak. Anakang Nabi Ibrahim. Mu takut ndeq doang mele jauh uleq. Mu sugul-sugul Nabi, sugul-sugul bebeaq niki mame. Mu taranin aran Ibrahim. Mu ye saq inan siq Nabi Ibrahim. Oh, tatitin bito endah tane. Ek nyerang anakang kumo doang. Ek uleq nane. Anding ke jauh kumo nane mut ketaon mame temate eta. Mun polo bijan tun pun, mun ia uleq sano adin sande curiga. Mbe ia senin anak Azar ni, uni. Ui, muk kita bonon, beleq tian, nane jang kempes, uni. Ia saq takut lalo nyerek. Terus lalo uleq. Ndeq mele ketaoq siq selakian, isiq Azar. Terus Nabi Ibrahim nguring mesaq tu leq dalem gua. Laguq seran memang itulah ketentuan Allah akan menjadi nabi dan rasul. Mungkin ni Nabi Ibrahim lain sejelo lain ruen. Demi sejelo lain ruen. Ni, mu, sampai nan tinjau tinan demi salitu penusu. Maka lalo sambang, wah te tao ngampang. Ui, kesade Ibrahim. Ternyata Allah telah menjaga Ibrahim. Ya, apa siq nusu? Ni, ina nima nemu nemet siq Nabi Ibrahim. Ia langan sukun susuan. Ia siq nyusu. Sampai siq kecerdas Nabi Ibrahim niki jamaah, ukuran kanak masih kobe, ndeqman ketaon kenen ia ngampang. Demen kejelo gitaan menah, jelo menah. Demen kemalem sugul gitaan bulan menah. Mu ia tao bepikir, dunia seni naraq piaq ya wah. Tuhan araq dengan piaq. Sugun kejelo ni wah, iya wah Tuhan ni unin. Kena jelo ngempok leq timuq. Oh iya wah ni, iya wah. Ngone, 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 ketelep jelo. Ndeq iya unin. Masih juane telang, ndeq iya, damai malik. Demen kemalem, penggitan bulan. Oh, ni wah, ndeq jaq kekeras. Cahaya samarawan enu laguq terang nenu. Terang nenu. Jauh dah tao ni, ngone, ngone saq beliau serminang bulan, ngone, ngone tenggelam. Ndeq iya. Ndeq ni ya. Nah niki. Pencarian Nabi Ibrahim ini luar biasa. Menemukan Tuhannya. Hingga demen wah beleq ketaon kena, ya pun beke uleq. Musi gedek lalo nazar, kita gitang ke bijan anu mame, mun nane ndaraq pegawean Ibrahim, nane ni, lalo ke jauh Tuhan tun, juan Tuhan uni. Raja Azar ni kan piaq patung. Ia mun sembah-sembah dengan patung berhala niki. Laguq demen ndeq mate leq abahan. Nabi Ibrahim niki, "Nih, nane, tunggu ini. Ayo keliling kampung. Ayo juanang ke Tuhan tiap pire aji," muni. Tuhan yang juan. Tunggu di Nabi Ibrahim. Sai mele beli Tuhan, laguq mate. Sai mele beli barang mate terus doang. Keliling. Sai bayar mele beli kan, ia doang muni. Mun sekali mencobaan. Mun timplak itu leq kokoh. Ai gamaq no ni mun penjek-penjek. Aneh. Den tao tulungan ngedi neni uni. Aneh, dak kejap-kejap den tao. Ia doang ni ngelining ndaraq dengan aneh. Mun timpoh, mun uleq. Yo mben, uleq kun Tuhan seno. Diaraq, muk teteh itu kokoh no. Mungkah ente suruq lalo juan Tuhan siq Azar, Nabi Ibrahim. Karing. Iya karing. Wara sopoq bedoen gudang Raja Namrus, ia tempulu Tuhan, ia sembah-sembah. Mun tema, mun jauq kandik. Mun peliaur terus. Deh, maka menu tao dengan saq nyembah-nyembah. Mun saq paling beleq mun adeq. Mau selekai si kandik seno. Mun sugul. Akhir, biur dengan demi kelema. Ya, sai jaram, sedaq Tuhan, sai hancurang Tuhan, tu ni, pete boyan dinar. Wara sopoq dengan kena. Enggan dong ketaong kele gubuk seni, ya, Namrus. Sa paling benci lalo leq Tuhan Ibrahim meren. Anak si Azar ni. Ya doang sa, paling gedek. Ampoh, tempoh. Betul, jadi. Betul, ne, hancurang Tuhan ni. Dia kuah ni. Dia kuah, teka Tuhan. Ndeq, kamu tekan paling gedek leq Tuhan. Ndeq kuah. Ndeq kuah. Coba periksa julu sangara endah sande side. Betul, memang dia hancurang sepelinu. Ndeq side nu seke, iya, wah, ngitung pegawean nu ni. Ane, mun seleka kandik wah nu. Iya, wah, tiang ngitung perbuatan sa seleka kandik tiang nu ni. Sering gedek, Raja Namrus. Kurang ajar. Sangke ndeq ketaon kene uning kene Nabi Ibrahim. Nini lalo ngitung pegawean tiang nu patung muni. Ndeq tao kembe-kembe nguit doang ndeq tao. Sangke paran nie. Oh, lamun menu sangke sembah ya unin kene. Malik tebalik si Ibrahim. Maka ndeq tao kembe-kembe, sangke ya menu pade sembah. Lamun ndeq aku enten yang ngitung pegawean. Berarti ndeq tao kembe-kembe, ndeq tao jauh mudarat, lagu sangke sembah. Kalah, noh. Raja Namrus ndeq tao ndeq bejawab. Saq ngerti jaq beriman, tetuah unin. Beriman aja Nabi Ibrahim, aja kaum Nabi Ibrahim. Lagu sande memang karena turun temurun yang tadi angsi dengan toaq unin. Iya wah unin. Ah, akhir Nabi Ibrahim terhukum tetap jamaah. Hukum. Ah, ni apapun aneh harus hukum. Nane rakyat tumumang jauh kepada kayu pada nes banten. Joang kayu. Jadi apa boleh tele lapangan. Ha, et sedu te nane Ibrahim seni nu. Ah, tejauh jauh ke begunung, kayu niki, mau tesekok tiang teken, mau tesekok Nabi Ibrahim. Mau teperutunang kayu, kayu, kayu. Kebetulan luean kayu cemara. Yang pemakruh dia talep kayu cemara niki. Jadi mau pahala. Ada iya doang mele nyala. Ya Allah, selapuq kayu cemara. Namun cara mangkin, kayu Natal jago ni. Nah, izin dengan agama saq lain, nggih. Ya, sin, hias-hias. Nah, uni leq dalam hadis ni basen Baginda Rasul, waktu senun mau perintah. Nyala aja nyala no. Aku perintah. Ada yang sanding. Ada yang sanding dia, bau sedut Nabi Ibrahim. Nah, terus waktu senun sampai besar Rasulullah, kenyikan sawah, biseket wah, Nabi aran. Biseket, kayu niki munggaq doang bau koto ngendah leq Nabi Ibrahim, ternyata sin saq tesekok. Tali sin saq tesekok. Nah. Pesan Baginda Rasul, "Fama ihtaraqa minhu illa mawdi'ul kitab," kecuali tali pengikatnya itu saq koto mu nyampur lekaq. Lekaq senun mu nyelontang. Nabi Ibrahim, anu, ndeq kembe-kembe. Mu tusir masih Abah Azar, tusir oleh negara niki, tusir oleh taoq niki. Akhir, lalu jok Mesir kan, sambil jauh sebinian, yakni, untuk pergi ke Mesir. Nah, niki nu belo sejarah lagu nggih. Nah, kaitan tentang hadis niki bejuluk lemaq bicara tentang bagaimana Nabi Ibrahim sampai beliau kawin dengan Siti Hajar, ampun lahir Ismail, Siti Sarah, beliau Siti Sarah, kembe ampun dibawa terganggu Siti Sarah niki nggih. Nah, niki, kaitan tentang cerita daripada munggaq doang, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen Nabi Ibrahim, nah, Ibrahim finnar, qala, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil." Kan doang baca jari wirid, kenyikan satuan. "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil." Cukuplah Allah menjadi pelindungku. Ya ampun, selamat Nabi Ibrahim. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala alam. Lemaq lanjut ke hadis ke-980. 980. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bulan Muharram telah tiba, tahun baru Hijriah.